Kaitor se bugra kotor lobmung 82 Kaitorni bini kuthuk mawa basajak phangnang rokni bisingo bo busthungo nungte busuk jayakhe busthum sinai te busuk borok hambya rokni kaham nai sinai basra te maphakri rokno busoi khlaidi satokjak te kusubjak rokni panthai no kriti basra te bukra rokno phiokjadi borokno borok hami rokni yakni phiokjadi borok sibo sia saibo manya borok manago himlayo hani bebak yaphang ni nangri tongkha ang hai hni sakha norokhe kaitor kuchukukni basarokse haifano norok thuiblang rorok hai khe thuyana tei tuiphang hai khe klayana o kaitor bachadi o hani bus thumdi tamni hinba bebak dopa le nini seba